Well, not saying that there were 74 pilgrims, semi-final match, in red, Rabi from India, and in blue, Apakarov from Azerbaijan. Thank you.
Milano. Pomasi, categoria 80 kg, 7 pounds, ranked 8th from Turkey, and he goes for 7 pounds from Iran. Mi dá, me dá sensação, uma coisa de um susto. Também é uma coisa.